Fakta burung elang. Penglihatan super tajam. Elang bisa melihat mangsa dari jarak 3 km. Berkat matanya yang 4-8 kali lebih tajam dari mata manusia. Terbang di ketinggian. Elang mampu terbang hingga 3.000 meter dan meluncur cepat saat berburu. Cakar kuat dan tajam. Cakarnya bisa mencengkeram mangsa dengan tekanan lebih dari 400 pound per square inch. Pemangsa hebat. Elang memangsa ikan, ular, burung kecil, hingga kelinci. Umur panjang. Beberapa elang bisa hidup hingga 30 tahun di alam liar.